Kedam dang aru ni phayeng koi rasir ke par ni choki hola police station ke par lo Phonglangso mate kalioni alangroi along banghini arisomar so atum lang kachingnu damajok lang kejang pen apran kedam ahem along an Dr. Numal Mumin pen kahumridam Lakhaing koi rapho nilip constituency ke parlo dokhora hidia rong arisomar banghini kedam tang aru ni phayeng koi rasir ke anar lo porphai hini malom dokhora hidia rong amikar gotom be lapen rujuni ingtipia tumasapo karlitang harupson be artaningkan krenar kep lapen karlitang charchim be lapen manaitiron piatumasapo karlitang charkli be artaningkan krehini bahini Phonglangso aroyalong langkachingu dampen langkejang pen aprandam juilo Bangso kisong ke boy hemasoralong Dr. Numal Mumin humri damsi kiso ke pho tuma hemasora tumaphan tangka raptekang si kisunga hemasora tumaphan aning pathidikang News Report, Karbianglong Live.